o la gente que ve mis videos. Esto es lo que me gusta de mis salidas. Con cada objetivo no sabemos con qué nos vamos a encontrar. Y aquí les muestro una moneda de 5 pesos colombianos. Quién sabe cuánto tiempo lleva dentro del agua porque ya tienen muchos años que salieron del mercado. Aparte que está bastante lisa y la parte de atrás se está borrando, no alcanzo a identificar de qué año es.